الحمد لله، لله الحمد حتى يرضى، وله الحمد بعد الرضا، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Allahu tabarak wa taalar bentehái hamd, Allar cúkur, Allahu subhanahu wa taala razi óde dun Allar taarif. Uballa bicí bála kismot, zibá Romzan Córif lot faiyé, lot fai Allahu jalla wa alar taat gorí faijjé, alhamdulillah. Allar añára onorar ibadotore kobul gorí louk. Nabiyullah aláihis salatu wassalam mac ibár mazé endilla gorí ibadot goijjé dé, sifot boyan gorédde, subhanallah, ar kisimma sifot. Kana ajwad, ajwad bicí tez, hár hamot, hár ibadotot, sakhawotot. Kintu Romzan mac ailé ajwad ma yakun, aró bicí bála hamot mumika bec. Mesal dedde sahaba ókkole, karrihil mursala, karrihil mursala, boiyarottu aró tez. Hondilla boiyar, thútta boiyar, yáttu aró tez. Rosulullah aláihis salatu wassalam nize endilla ibadot goijjé dé goijjé, nizor ummotoré yó cíkai dedde, "Arullaha min anfusikum khaira." Tuáñra Allaré beca beci ham goríyore dehó, tuáñrar gunáre maf goré fán, jahannamottu azad goré fán, jonnot wala bono fán. Allahu tabarak wa taalar ridwan tuáñra fo fán, rahmot tuáñrar uore nazel ó fán. Ibá mac rahmotor mac, magfirator mac, itq minan niran, jahannamottu khalasi óde mac. Ibá mac shahrut tauba, taubar mac, shahrul muwasa, ezzon arezzonore sáñt dede, saásita gore de mac, shahrus sabr, soboror mac, ibá mac jonnotor mac. Allahu jalla wa ala añára onora beggúnore toubot nosuh goríbolla toufik douk, bála ham goríbolla toufik douk. Guzori giyé goi 5 din, yiántu uggwá waqfat muhasaba. Ibne Daqiq al-Eid rahimahullah, tañí lekédde, nizor nofsore musharata, kessú ibadot corot goron, iín iín goríyum Romzanot, endilla endilla ham goríyum, edún ibadot goríyum. Muraqaba, iín hone saásita ibadot gorédde, iín hone muraqab goríbo, Allahu jalla wa ala. Hísab goron, muhasaba, ki ki gorí faijjí. Yar baade muataba, kessú homi óiye de óile nofsore malamoti goron. Muaqaba, homi óiye, yiánor mazé nizor nofsore kessú saza don. 5 din guzori giyói, Kuran hondilla fori faijjí, hosiyara fori faijjí. Tarawih nomaz, tuáñr halot hondilla accíl tarawih nomazot. Foroz nomaz hondilla goríyore foijjó. Hon duar mazé tuñí hañdi faijjó, hon sóijidar mazé tuáñr dil norom óiye. Át tulíyore girgire hañdi faijjó né, dua goijjó né nizor nofsolla, musolmanolla. Tuáñre Allar hodún neemot diyé, tuáñr dhoilla manúic, tuáñr koum hon halotor mazé, ourottu zor, sairomikkattú boiyar, táibolla tokiyot nái, kessúr thambu furi giyói, kessúttu háibolla nái. E woktor mazé tuñí báfi sai Allahu jalla wa alar cukriya ada goró. Rasulullah aláihis salatu wassalam hadisor mazé, Romzanor hadisot Hoódde إيمانا واحتسابا، إيمانا واحتسابا، إيمانا واحتسابا. Tinnán hamor mazé hoiyé, kiyá? Manúic uggúa zettót ebadotor mazé ekhlás Allalla goríbou, ekhlásor duara íbar ham baribóu, íbar sóab dhoóñr óibou, kobul ónor sóbob bonibóu. Maincóre deháibolla noó, nam faibolla noó, duniyair moksód noó, íbar moksód Allar rezamondi, íbar moksód guná maf on, íbar moksód tokwa hásil on, íbar moksód Romzan furaite furaite muttaki bonon. Samara, ruzar faida fol fon. Ruzar faida ki? Moksód ki? Tuáñr moksód ki? Allar moksód ki? Allahu Jalla wa Ala Kuranot boyan gorí diyé. Ruzar moksód boyan gorí diyé. Ki moksód? Moksód yián yad gorí lo. Allahu tabarak wa taala hoór, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ó imandar ól, añí tuáñrar uore ruzare foroz goijjí, yián en ebadot, añáttu bicí adoijja ebadot, añár zedún banda musolman asé beggúnor uore foroz goijjí. كتب على الذين من قبلكم. Moksód ekkán bicí dhoóñr moksód, لعلكم تتقون. Muttaki bonibálla, parhézgar bonibálla, nekkar bonibálla, saleh bonibálla, Allaré korib óibálla, muhsin bonibálla, kiloiyóre korib bone. فمن شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. Zattú korib bonto mone hoó, saleh bonto mone hoó, rasta asan. Ki rasta? Amol saleh, bec bec ebadot goron. Bec bec ebadot. Honikka no dehé de, sodka hérat lukai, raitor halotor mazé nuwas, ruza dóille bana gúmot guzaron en no. Allar taat, zikir gorí, Kuranor tilawot gorí, nuwas fori, nofoliya nuwas, ecrakor nuwas fori, duhar nuwas fori, en gorí ore tuñí Allar korib óiba. Zar boitta ze sual goró, tuñí ruzar halot, hondilla halot guzoijjé 5 din. Ki ki ham gorí faijjó, ki ki nuwas nofoliya bec gorí faijjó, ki ki bála ham ihsani maincóre gorí faijjó. Ibn al-Qayyim rahimahullah hoódde, Rasulullah alayhis salatu wassalam nawwa al-ibada, dhoilla bodhoilla, muktalif kisimma ibadot goijjé Ramzan Corifor mazé. Ki ki baijja asé? Ruza loi, Ramzan loi ki ki baijja asé? Diyan dhoóñr dhoóñr sis baijja asé de, ere bútore ruzar fúañti Kuran, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.